Kedam tang therepuni phang kora player ni pherangki atum amit thang kachklem bom mahut inut ke sialong EMR puki dowek abang phusur jorong phara hin pen pherangki aphan ingcham la pen aputar lokavia pherangki puki pudondo bangso putak therepuni phang kora nerkep ar nijor bagori press club a hin pen pherangki amai padu ponsi EM sur jorong phara phan ningduk chipeklang pon inut EM set si pherangki aphan la an lang plot pen kapin rema pod dor bagori press club pen ke ningduk lu India det pialong four pillar of democracy kolam the EM sur jorong phar chini ni det ma la sirat atheng malong EM sur jorong phar dia chu hangwek nang ji pusi pherang kya maya long pen ning je pon la pen alang ni la somba comment ban ke bide sini tu ba ke hala da tar be ngol la press tumle hat da ledun de kode koswan si beta ban ke pachen ke panda thekuma ye hala da bardik tum dolo ye pulis tum da nang le tong chela tame media tum ke ledun alu ledun at hala da news ka fan banda ga put ye la son alam nang ipudun tum ba ke ni tum dor bo press club ban ke pen ba ke alang ni fan sami diana chuang nang ni pusin ni tum akin pen ke alang ni fan sudah pen bon bachini bon pusin EM sur jorong phar jong si pherang ke phan la an ke lang plot hai pulute rara phana bang ke la an so se ber sit pu la si pherang ke klem bang tum ning isi ke do ke nang sot pusi dor bagori press club pen pachini oh la bang solong ni tomokan komen nang itidundo ake hai sur jorong phar alang li ke interior no lagi no tamas konsti no alang li ni tomokan ku ya lang li jong bebe ke jong da reporter tu ke aputar ro kami reporter ni cham las labang sola mga ato karya no mara dun tanang to mon kita labang sola di kerma ingodat man ko kana di kerma ingodat man nang